Alright, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and salam sejahtera guys. Welcome back to this lesson. Okay guys, hari ni kita dah mula masuk pada the next chapter. We are already done with chapter 17, carboxylic acid. And for today's lesson, we are going to continue with another chapter of this organic chemistry, chapter 18, amines. Kita masuk topik amines. Alright, so dalam this chapter 18 guys, basically ada 5 parts. Kita ada 18.1 Introduction to Amines, kita ada 18.2 Nomenclature of Amines. Sekali lagi kita akan tengok macam mana nak menamakan amines mengikut IUPAC dan juga dia punya common name. Okay, and then 18.3 you all akan ada you all akan belajar tentang the physical properties of amines. And then 18.4 preparation of amines, and lastly guys, chemical properties of amines. Cuma untuk this lesson we are going to cover the first two parts dulu, 18.1 dan juga 18.2 guys. Untuk the rest ni nanti dalam the next lesson. Okay, so now kita start dengan 18.1. Okay, so 18.1 ni is just kita katakan pengenalan sajalah tentang amines yang saya rasa you all pun perlu tahu juga. Okay, di mana in this 18.1 what you guys are going to learn. Okay, yang pertama adalah macam mana nak melukis structure amine. Ini secara umum lah macam mana structure amine. And then I'm going to teach you macam mana kita nak classify this amine. You all nanti you all akan tengok kita ada 3 different classes of amines. Kita ada primary amine, kita ada secondary amine dan juga tertiary amines. Okay guys. Okay, firstly, what are amines? Apa itu amine? Okay, actually kalau you guys nak tahu, sebenarnya amine ni you all dah pernah jumpa sebelum ni. Ingat tak masa kita bincang topik carbonyl? Okay, tindak balas condensation reaction itu kan kita belajar apa? Condensation reaction with derivatives of ammonia kan? Jadi sebenarnya guys, kalau you guys masih ingat, amine ni actually adalah derivative of ammonia. Maksudnya dia adalah terbitan daripada ammonia. Or in other words, amine actually can be produced from ammonia sebenarnya. Okay, jadi sekarang ni apa itu amines lah? Jadi amines basically are organic derivatives of ammonia, di mana kalau kita tengok kan ammonia, kalau kita draw, so this is the Lewis structure of ammonia, nampak? So dia ada nitrogen atom which is bonded to 3 hydrogen atoms kan. Ini adalah ammonia. Tapi when it comes to amine, apa yang berlaku adalah dia punya H ni guys akan digantikan dengan alkyl. For example, kalau you guys tengok dekat general formula dekat bawah ni, so inilah dia general formula of amine, di mana one of the H of ammonia tadi replaced by alkyl. So R ni tak semestinya alkyl lah. So R ini boleh jadi juga aryl. So you guys ingat kan apa itu aryl kan? Aryl ni adalah benzene ring lah. Maksudnya kita akan ada suatu aromatic amine. Jadi maksudnya kalau R ni is an alkyl, kita akan ada aliphatic amine. So kalau you ada R itu adalah aryl, kita akan ada suatu aromatic amine. Okay, ini guys kalau you tengok ini cuma ada satu alkyl saja tau. Ataupun kalau saya draw dekat atas ni, kalau you guys tengok ini. Kalau N is bonded to one alkyl, so ini kita sebut sebagai primary amine. Tapi kalau N is bonded to 2 alkyl ataupun aryl ataupun alkyl lah, so kita akan ada secondary. So katakanlah kalau all of the hydrogen atoms replaced by alkyl groups, so ini adalah tertiary amine. Itu secara umum lah. Okay, jadi ini dia punya general formula. Okay, dan dalam amine ni pula guys, dia punya functional group dia. Functional group adalah NH2 ni. So what do we call this NH2? So this NH2 kita sebut sebagai amino group, kumpulan amino. Okay, so ini dia punya functional group for amine guys. Alright, seterusnya. Alright, so seterusnya kita pergi pada classification of amines. Macam mana kita nak classify these amines. Okay guys, so basically sebenarnya saya dah bagi tahu tadi, amines basically can be classified into 3 classes. Kita ada primary amine, we have secondary amine, and also kita ada tertiary amine.
And how actually these classes of amine ni ditentukan? Senang saja, kita tengok pada how many alkyl groups bonded to the nitrogen atom. Okay, for example, if kita ada primary amines, nitrogen atom is bonded to only one alkyl group. Ataupun senang, satu cara lagi, you guys tengok dekat H lah. Kalau dalam N tu is bonded to 2 hydrogen atoms, so itu adalah primary amine. Depends lah you nak tengok macam mana. Okay, tapi kalau ikut dia punya idea dia, kalau primary ni, N itu ada satu saja alkyl. But when it comes to ada dua alkyl groups, such as this structure you tengok dekat screen sekarang ni, so ini adalah secondary amine. Okay, secondary amine. And then, katakanlah yang saya dah mention tadi, awal-awal tadi, katakanlah kalau N itu tak ada langsung H pada dia. Maksudnya semua H itu di replaced by alkyl groups. Okay, so kita akan ada tertiary amines, guys. Dan satu lagi saya nak you guys take note benda ni. Okay, for example macam secondary amine ni, jadi R ini tak semestinya alkyl yang sama. Dia boleh jadi, contohnya lah, katalah dekat sini methyl, dekat sini ethyl. Ataupun dekat sini kan, dalam dekat tertiary amine ni boleh jadi sini methyl, ini propyl, katakanlah dekat sini apa, butyl. Jadi dia tak, R ini tak semestinya alkyl yang sama. Kita tak tengok pada bilangan karbon itu, as long as N itu bonded dengan berapa kumpulan alkyl. Kalau satu primary, kalau dua secondary, kalau tiga it is a tertiary amine. Okay, tak susah kan kita nak buat classification of amine ni, guys. Kita tengok contoh soalan. Okay, so let's do this question together. Okay, so the question asks you to classify the following amines. So what are the amines yang kita nak classify ni? Okay, so these are the three given amines to you. Dan diminta you all classify. Okay, right. So here dia diberikan dalam bentuk structural formula macam ni lah. You diberi dalam bentuk condensed structure like this. Okay, so tu saya kata tadi, dia senang je. Depends lah you all selesa macam mana. Okay, kan first kita cari N dia mana. So this is the N. Okay, so ini N dia. Okay, so this is N. So ini N dia lah. Okay, and then kita tengok N ini is bonded to how many alkyl group. Okay, so dalam case ni, this for compound number 1 ni, so N is bonded to 1 alkyl. Okay, compound number 2, N is bonded to 2 alkyl groups. Nampak tak? Dia ada ethyl here, kat bawah ni ada methyl. Tapi untuk compound number 3, N is bonded to satu ethyl kat sini, dia ada methyl kat bawah, dia ada methyl satu lagi sebelah kanan. Jadi maksudnya, okay, untuk compound number 3, dia ada 3 alkyl. Compound number 2, dia ada 2 alkyl. Compound number 1, only 1 alkyl group saja. Okay, jadi in this case, compound number 1 adalah primary amine. Okay, dan compound number 2 is a secondary amine. Dan compound number 3 is a tertiary amine, guys. Dan satu lagi yang saya nak tunjukkan pada you all, kita tengok kesemua all of these 3 amines, dia punya nitrogen, tengok dia punya nitrogen dia, tak ada yang bonded dengan aryl kan. Dan tak ada yang bonded dengan benzene ring kan. So that's why these 3 compounds juga actually adalah aliphatic amines, guys. Because N tu is bonded to alkyl sahaja. N is not bonded to an aryl. Ini dah macam mana kita nak tentukan lah. Macam you nak kenal, nak bezakan antara aliphatic amines dengan aromatic amines. Kita tengok pada nitrogen bonded tak dengan benzene ring. Kalau nitrogen bonded is directly bonded to a benzene ring, so kita akan ada aromatic amines. Tapi in this case, these 3 compounds are aliphatic amines. Okay, kita tengok pula contoh yang seterusnya. Okay, so here we have another 3 different compounds here. Okay guys, kali cuba tengok. Saya dah beritahu tadi kan, mula-mula kita look for apa? Cari nitrogen dulu. So ni nitrogen dia. So this is the nitrogen. So ni nitrogen atom. Okay guys, kali ini cuba you tengok. N is bonded to a benzene ring. But N directly bonded dengan benzene. N directly bonded dengan benzene. Jadi what do we have here? Jadi dekat sini kita ada aromatic amines, guys. Ini dia kata aromatic amines ni, maksudnya nitrogen is directly bonded to a benzene ring.
Okay, and then cuba kita kira pula. Dekat N ni ada berapa groups? Ada berapa alkyl dan aryl? Okay, here this N is bonded to one aryl, one alkyl. Nampak tak? Satu aryl, satu alkyl. And this compound number 5, N is bonded to only one aryl saja. Dia tak ada alkyl, cuma ada satu aryl group saja. Okay, tetapi untuk compound number 6 here, N is bonded to aryl dan dia juga bonded to 2 alkyl groups. So all together ada 3 lah alkyl group kat sini. Dua alkyl, satu aryl. Tetapi untuk compound number 5 tadi dia cuma ada satu saja dan compound number 2 ada 2. So bila ini 2, ini 1, ini 3, jadi maksudnya apa? Compound number 4 is a secondary amine. Compound number 5 is a primary amine. Compound number 6 is a tertiary amine. Ataupun guys, kalau kita nak nama dia lagi tepat lagi, kita boleh jawab macam ni. Compound number 4 is a secondary aromatic amine. Compound number 5 is a primary aromatic amines. And compound number 6 is a tertiary aromatic amines. Okay, so dengan these two examples, saya harap membantu you all lah untuk nak macam mana kita nak bezakan antara aliphatic amines dan juga yang tiga inilah. Yang the first three tadi adalah aliphatic, and then the next three ini adalah aromatic amines, guys. Okay, so those are basically untuk introduction to amine. Okay, so kita teruskan seterusnya. Okay, so in 18.2, ini kita dah mula masuk pada nomenclature of amines, guys. Macam mana kita nak menamakan amine. Di mana kita dalam this 18.2, untuk nomenclature ni kita akan tengok dalam dua ni lah. Satu, kita akan tengok IUPAC names ya. Kita akan namakan mengikut IUPAC names, and then kita akan tengok juga kita akan tengok juga common name common name untuk this amine. Macam mana dia punya nama dia lah. Okay. Jadi guys, sebenarnya basically apa yang you all akan belajar lah. Di mana the first part of this 18.2, you are going to learn how to draw the structures and how to name aliphatic and aromatic amines mengikut IUPAC system ataupun IUPAC nomenclature. And ni guys, you kena just for you to take note je lah untuk your syllabus. You hanya belajar untuk amines yang mempunyai bilangan karbon 10 ke bawah lah. Maksudnya not greater than 10 lah tak lebih daripada 10. And then kita akan tengok juga common names untuk amines yang mempunyai 1 hingga 5 carbon atoms. And then lastly kita tengok macam mana kita nak apply IUPAC rules ni untuk kita nak menamakan primary, secondary dan juga tertiary amines. So are you guys ready? Okay, so let's look at nomenclature of amines. Okay guys, so macam biasalah of course when we want to name organic compounds using IUPAC system ni mesti ada apa? Mesti ada rules, mesti ada guidelines kan untuk kita nak menggunakan this IUPAC punya system. Jadi untuk amines guys, saya akan senaraikan dulu apakah guidelines dia untuk kita nak namakan. Okay, firstly guys, apa yang kita kena buat, macam biasalah, macam yang sebelum ni juga you namakan untuk compound-compound yang lain, because kita nak tentukan parent name dulu. Okay, jadi in order for us to determine this parent name of amine, so apa kita kena buat? Firstly, kita kena look for the longest continuous carbon chain ataupun the longest continuous chain of carbon atoms. That is the first thing that you guys need to do. Cari itu dulu. And then selepas kita dah tentukan, okay, of course kita akan bagi nama parent kan, parent name dia. Okay, untuk amine guys, dia macam ni. Kalau alkane, hujung endingnya E kan. Contohnya propane kan, propane 3 carbon propane kan. Tapi katakanlah kalau kita ada amine yang ada 3 carbon. Jadi apa you guys buat? For example katakanlah kita ada propane tadi, propane. Jadi this E here guys, E ni kita tukarkan dengan ending amine. Jadi dia akan jadi apa tahu? Kalau propane dia akan jadi propanamine. Okay, mana M ni? Propanamine. Okay. So propanamine.
just you buang E, you drop the E and then you gantikan dengan amine. Contoh kalau methane, methanamine, ethane, ethanamine, apa lagi, butane, butanamine. Okay, so just tukarkan macam tu. Okay, and then kita akan letakkan numbers. Apa tujuan kita letak nombor ni guys? Nombor ni kita gunakan untuk apa? Untuk nak tunjukkan di mana kedudukan amino group. Contohnya, katakanlah you kata namanya adalah 2-propanamin, kan? For example, 2-propanamin. Jadi kalau 2-propanamin tu maksud dia apa? Maksud dia amino group attached to carbon number 2. Itu maksud 2-propanamin. Ataupun ada example, for example, apa kita ada, let's say 3-pentanamin. 3-pentanamin kan? So kalau 3-pentanamin means that amino is bonded to carbon number 3. Jadi nombor itu just nak menunjukkan di mana location ataupun the position of the amino group. Atau apa amino group yang lagi tak? NH2 lah. Inilah amino group. Okey, seterusnya guys. Right. So let's say kita dah tentukan parent name, kita dah tahu the position of N kat mana, and katakanlah dekat the same nitrogen atom tu juga ada alkyl yang lain. Ada alkyl yang lain. Jadi macam mana tu? Bila ada alkyl yang lain pada N, jadi apa kita akan buat? The other alkyl group yang kita tak pilih sebagai parent tadi, kita kena letak prefix kat depan. Jadi apa prefix dia? Kita akan gunakan prefix N. Tak apa, mungkin you tak open nampak. Nanti saya akan tunjukkan contoh lepas ni. Hopefully you boleh lebih nampak lah dengan jelas. Okay, jadi in this case kita akan letak prefix N. Okay, untuk apa ni, kita nak nyatakan substituent tu dekat mana lah. Dalam this case kita akan letak N guys. Okay, so kita teruskan. Saya tunjukkan beberapa contoh supaya you all lebih clear. Okay, kita tengok the first two ni dulu guys. Okay, jadi so kita ada apa kat sini? Sebelum tu saya nak uji je lah. So ini adalah amine apa? So kita ada apa kat sini guys? Ini adalah primary aliphatic amine. Okay, kita ada suatu primary aliphatic amine. Kenapa primary? Nampak N bonded to satu alkyl dan dia ada 2 H. Satu alkyl saja kan. Jadi that's why ini adalah primary aliphatic amine. Okay guys. Jadi sekarang ni apa kita kena buat mula-mula sekali? Kita kena look for the longest continuous carbon chain kan. So sekarang ni kita cuma ada satu saja carbon chain. So inilah dia. The longest continuous carbon chain which is bonded to N. So ini akan jadi parent dia. Okay, tadi kita dah bincang kan. Kalau kita ada 3 carbon should be propane kan kalau alkene. So kalau dia jadi amine, propanamin kan, propanamin. Okay guys, and then apa lagi kita nak buat? Tengok N ni dia bonded dengan carbon nombor berapa. Okay, dia bonded tu carbon yang ke berapa. So inilah carbon number 1, 2, 3. Dalam kes ni guys, kenapa kita labelkan carbon ni sebagai carbon number 1? Macam kita dah buat sebelum ni lah. When this kita ada carbon dengan yang bonded dengan functional group, kita akan bagi priority. So in this case, this carbon kita akan assign as carbon number 1. You tak boleh assign carbon di sini sebagai carbon number 1 sebab nanti amino akan berada pada carbon number 3 kan. Jadi kita kena bagi lowest number. So that's why in this case N here is bonded to carbon number 1. Jadi 1, 2, 3. Jadi N is bonded to carbon number 1. So parent dia apa tadi? Propanamin kan. And since N is bonded to carbon number 1, so the name of this compound is 1-propanamin. Okay, 1-propanamin. Jadi saya ulang balik apa maksud 1 ni? 1 ini menunjukkan nitrogen atom ataupun amino group, okay, is bonded to carbon number 1. And kenapa propanamin? Sebab kita ada 1, 2, 3 carbon atom ni, which is the parent of this amine. Okay guys, boleh Alright, kita teruskan yang seterusnya. Okay, compound number 2 pula. So what do you think? Apa class of this amine? Kadang-kadang ramai akan keliru. Dia nampak je structure ring besar sikit, dia dah mula goyah. Apa ni primary ke secondary ke apa ni? Guys, saya kata kalau you all susah nak tengok dekat
alkyl tu, just tengok pada hidrogen dekat N ada berapa. Ini satu cara lah kan. Jadi sekarang ni, this N is bonded to 2H, 2 hydrogen atoms. Dan dia cuma ada satu saja alkyl, dan alkyl dia adalah ini, cyclopentyl. So maksudnya, ini masih lagi suatu primary aliphatic amine guys. Dia masih lagi primary aliphatic amine. Sebab kadang-kadang saya tahu ada lagi some of you sampai sekarang dia masih lagi keliru. Ingat, ini bukan benzene ring This is not aromatic ring. Ini adalah cycloalkene je ni. Ataupun cycloalkyl. So this is actually adalah aliphatic amine. Dia bukannya aromatic. Because this is not a benzene ring guys. Okay, jadi jangan lagi lah ada yang masih keliru, saya risau ini adalah cycloalkyl. So kita consider dia sebagai alkyl lah. Dia masih alkyl, bukan aryl alkyl. Jadi kita ada suatu primary aliphatic amine. Okey, dan saya dah beritahu tadi kan. So N yang terikat dengan carbon ni, ataupun carbon yang terikat dengan N ni, ataupun amino group ni, kita akan assign as carbon number 1. Jadi kita akan dapat kat sini guys. 1 apa? Okey, kalau NH2 ni tak ada, apa nama dia? Cyclopentane kan. So sekarang ni bila dia jadi amine, cyclo, kan kita dah bincang tadi, kita just drop the E, gantikan dengan amine. So kita akan ada cyclopentanamine, ataupun lebih tepat lagi 1-cyclopentanamine. Cuma untuk case ni kita tak letaklah 1 itu. Kenapa kita tak letak 1? Because untuk cyclopentanamine ni, tak kisah dekat mana NH2 ni terikat, dia tetap akan berada dekat carbon number 1. Faham tak? Sebab tu kita tak letak numbers. Kita tak letak 1 dekat depan. Walaupun you letak 1 ni, actually it is not wrong. Tak salah, bukan menjadi satu kesalahan. Tetapi normally kita omit, ataupun kita tak letaklah number 1 ini. Tapi let's say dalam structure ini ada lagi substitute lain. Itu kita kena, it's better kita letak nombor 1 tu. Takut you confuse nanti kan. Jadi dalam case ni, okay, namanya adalah cyclopentanamine. Okay, cyclopentanamine. Okay, nampak tak? Sekarang ni kita masih lagi membincangkan primary amine tau. Kita belum masuk lagi higher classes of amine. Contohnya secondary ataupun tertiary. Okay, kita tengok pula the next example. Okay. Kita buat soalan exercise ni. Give the IUPAC nomenclature. Okay, for the following compounds. Okay guys. Macam biasa, kita kena buat apa dulu? Cari apa? Yes, look for the longest continuous carbon chain which is bonded to the amino group. So sekarang ni mana berapa rantai karbon paling panjang? 1 2 3 4, 1 2 3 4, 1 2 4 lah. So kan, the longest carbon chain is 4 kan? Okay, it's 4, ataupun kalau kita circle kan, so inilah dia. Guys, so inilah dia the parent chain lah, atau the longest carbon chain which is bonded to amino group. And then kalau kita kira ni berapa? 4 kan? 1 2 3 4. Cuma guys, kali ini kita nak buat numbering daripada mana? From the left ataupun from the right? Mana? Okay, siapa yang jawab right tu betul. Jadi kita akan number this carbon, ataupun kita akan number this parent chain from the right. Jadi 1 2 3 4. Okay, 1 2 3 4 like this 1 2 3 4. Jadi kenapa kita buat kita numbering daripada kanan? Sebab if you number this chain from the left, kita akan ada kedudukan amino akan jadi pada carbon number 3. Kan besar nombor dia kan? So IUPAC dia utamakan position yang lower number. Sebab tu kita akan number this carbon chain from the right. Jadi 1 2 3 4. Jadi apa parent dia guys? Kalau kita ada 4 carbon atom like this. Tapi kena hati-hati, kali ni amino bukan dekat carbon number 1 tau. Kalau amino dekat carbon number 1, dia akan jadi 1-butanamine. Jadi the parent is 1-butanamine. Kali ni kita ada amino which is bonded to carbon number 2. Jadi parent dia apa? Betul, 2-butanamine. So kita akan ada 2-butanamine.
And guys, don't forget, kita ada satu substituent kat sini. Apa substituent dia? Methyl. Kita ada methyl. Jadi sekarang kita tahu parent adalah apa tadi? Kalau kita tuliskan kat atas ni, jadi parent adalah 2-butanamine. Okay, so this is the parent. This is the parent name for this compound. And then at the same time, pada carbon number 1, 2, 3, there is a methyl group here. Okay, dan this methyl adalah substituent kan. Jadi kita akan ada 3-methyl 2-butanamine. Kita tengok betul tak jawapan dia? Yes. Jadi kita akan ada 3-methyl 2-butanamine. Okay, so kalau you guys tengok dekat screen ni, yang saya highlightkan font yang warna merah ni, so ini merujuk pada alkyl lah. Yang biru ni adalah parent name dia. Supaya senang nanti untuk you nak refer kan. Kalau ada yang masih lagi tak clear mana parent, mana alkyl mana substituent, mana parent, mana substituent. In this case, parent adalah 2-butanamine and the substituent adalah methyl pada carbon number 3. Okay, lupa pula nak tanya. Guys, ini adalah amine kelas apa? Amine kelas apa ni? Walaupun you nampak besar macam ni, sebenarnya ini masih lagi primary aliphatic amine guys. Masih lagi primary aliphatic amine. Kan saya mention tadi kan, awal-awal tadi. Kalau susah nak tengok alkyl tu besar sangat, kita tengok N tu bonded dengan berapa hydrogen. Nampak N ni bonded dengan 2 H guys. Jadi ada satu saja alkyl dia. Inilah alkyl dia. Jadi kita akan ada primary aliphatic amine. Okey, kita tengok pula yang kedua ni guys. Yang kedua. Ni saya suka contoh yang kedua ni. Sebab apa? Ini kita tak sebab tadi semua contoh yang kita dah bincang previously semuanya lah primary. Kali ini kita dah pergi pada the next class of amine. Ini kelas berapa kelas? Kelas apa ni? Cuba tengok N bonded dengan berapa H? Satu saja H kan? Ataupun N is bonded to 1, 2 alkyl. Nampak tak? 1, 2 alkyl. Jadi maksudnya this is a secondary aliphatic amine. So ini adalah secondary aliphatic amine guys. Okay, satu tips yang saya nak share dengan you all. Kadang-kadang bila kita diberi structure amine, kadang kita susah nak nampak kan. Susah nak nampak. Okay, satu cara yang saya boleh share dengan you all, buat macam ni. Okay, every time ni kalau kita deal dengan amine ni, sentiasa mulakan lukisan tu, bila you nak draw the structure of amine ni kan, kita draw like this class. Kita buat N, ada 3 bonding like this, and ada satu lone pair kat atas. Ingat lone pair ni sebenarnya tak wajib lah tunjukkan. Tapi kalau saya suka letak lone pair ni supaya you all sedar tentang kewujudan lone pair dekat nitrogen atom. Ini nanti kelas ni bila kita masuk 18.3 nanti kita akan tengok sebenarnya lone pair ni akan menjadi apa? Salah satu faktor yang menyebabkan apa? Menyebabkan amine ini bersifat basic. Sebelum ni apa yang belajar adalah acidity kan. Nanti kita akan tengok basicity of amine. Basicity of amine. So that's why kalau saya lah personally saya lebih suka you letak lone pair ni dekat N supaya you sedar tentang kewujudan lone pair itu. Okay guys, jadi every time you nak draw amine always begins with this structure. And then apa kita buat? Kita masukkan je lah apa yang bonded dengan N tu je kan. Contohnya kalau kita ambil compound number 2 ni guys. So nampak tak N bonded dengan apa? Dia ada satu H kat bawah. Sebenarnya tak kisah pun letak H ni kat mana-mana. You nak letak kat kiri ke, kanan ke, bawah ke, tak ada masalah. Kalau saya letak dekat bawah lah. Okay, and then N yang sama bonded dengan dia ada satu CH3 kat sini. Mana CH3 ni? Kan, ini CH3. And then dalam masa yang sama N ni juga bonded dengan this carbon chain here. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. 1, 2, 3, 4, 5 plus. Okay. Jadi kita ada sini ada CH3, CH2, CH2. CH2 pula. Kan dah terlebih kan? Mana ada CH2 Ini CH saja. Saya padam. Okay, CH2, CH3. Okay guys, nampak? Dia bonded dengan berapa alkyl? 1, 2. Nampak? 2 je kan? 2 saja alkyl ataupun 1 saja H yang bonded dengan N.
So that's why ini adalah secondary aliphatic amine. Itu yang kadang-kadang sebab kenapa tahu? Sebab kadang-kadang you all akan diberi structure dalam bentuk condensed structure tau. Kadang bila condensed structure ni kadang kita susah nak tengok. Kita susah nak nampak dia punya tu kan. Jadi apa you buat? You expand dengan dia. Okay, jadikan dia structure macam ni. It is easier for your eyes untuk nak tengok lah. Oh, you tak nampak crowded sangat. Okay, and then kita akan buat apa sekarang ni? Kita nak buat nomenclature kan. Kita nak namakan this compound. Okay, jadi macam biasa. Okay, kita akan look for the longest continuous carbon chain which is bonded to the N ataupun which is bonded to the nitrogen atom. Jadi obviously kita nampak lah kan, sini cuma ada satu saja alkyl. Takkan ini jadi parent pula kan. Jadi yang paling panjang mana? Inilah. Yang 1, 2, 3, 4, 5 ni guys. So maksudnya itu akan jadi parent. Okay, dia punya parent name. Jadi sekarang kita berapa? 5 kan? Okay, dalam kes tak ada masalah bila kita nak buat numbering ni. Sebab kalau you number from the left, you number from the right, tetap position of N pada the same position, which is carbon number 3. Masih daripada carbon number 3. Jadi tak kisah, regardless of which direction you nak buat numbering, tetap akan memberikan position yang sama. Jadi katakanlah kita nombor daripada kiri. Jadi 1, 2, 3, 4, 5. Nampak tak? Kalau kanan pun sama. 1, 2, 3, 4, 5. Jadi sekarang ni kita ada apa ni? Kalau 5 carbon atom berapa kelas? Kalau alkane dia akan jadi apa? Pentane kan? Pentane. Tapi kalau dia jadi amine, pentanamine. So kita akan ada pentanamine. Okay, and then N, nitrogen ni ataupun amino ni is bonded to carbon number 3. Jadi kita akan ada apa? 3 pentanamine. Jadi the parent is 3 pentanamine. Okay, kalau kita write it down, kita ada 3 pentanamine. Okay, cuma sekarang ni guys, okay, kita nak methyl ni. Ingat, kita ada satu lagi methyl kan dekat sini. Okay, saya nak tunjukkan beza. Dalam compound number 1 tadi, kenapa kita letak 3 methyl? Kenapa kita letak 3 methyl? Sebab methyl ni, this methyl ni, okay, bonded to carbon number 3. Kan? Bonded to carbon number 3 of the parent chain. Okay, for compound number 2, kali ni methyl terikat dekat mana? Bonded dengan apa? Adakah dia bonded dengan alkyl? Tak. Adakah dia bonded dengan carbon? Tak. Dia bonded dengan apa? Bonded dengan nitrogen. Nampak tak? This methyl is bonded to this nitrogen atom. So ingat lagi tak dalam awal-awal saya dah bagi tahu, kalau ada substituent lain yang terikat dengan nitrogen, kita guna prefix apa? Kita akan gunakan prefix N. Okay, kita akan gunakan prefix N. You all saya tahu ramai pada kalangan you all memang familiar dengan N ni. Apa? Tu N Netflix kan? Netflix kan bila dia starting dia keluar N tu kan? Itu N tu Netflix ni. Ding-ding, dia punya sound kan. Ini adalah N untuk menunjukkan apa? Methyl alkyl tu bonded dengan N. So kita akan gunakan this prefix guys. Okay, inilah prefix dia kita akan guna. Jadi in this case, methyl ini bonded dengan N kan. Jadi kita akan ada N methyl 3 pentanamine. Okay, so kita tengok betul tak jawapannya? Yes. Jadi kita ada N-methyl 3 pentanamine. So saya ulang balik 3 pentanamine ini adalah dia punya parent, okey, dan N-methyl ni merujuk kepada kita ada methyl and this substituent methyl ni bonded to nitrogen atom. Okey, sebab tu dapat nama N-methyl 3 pentanamine. Okey, I hope you guys pay attention betul-betul ni. Sebab apa? Sebab dia sistem N ni kita tak guna kat tempat lain. Dia macam benzin lah. Dalam benzin kan kita ada ortho metapara tu kan. Dia exclusively kita guna untuk benzin with 2 substituent kan. Sama juga dengan case ni. Sistem penggunaan N ni dia adalah kita gunakan ni exclusively untuk amine saja. Untuk amine saja. You biasa you tak jumpa dekat compound lain lah. Okay, so kita teruskan ini kita ada secondary amine, secondary aliphatic amine. What if guys kalau kita ada contoh-contoh yang lain pula? Okay, kita tengok pula sama ada tak
yang bukan secondary. Tengok, nanti kita tengok ada tak yang tertiary kan? Tengok ada tak? Okey, tengok compound number 4 guys. Okey, macam biasa. Ini kelas apa? This amine kelas apa ni? Okay, saya dah kata kan, kalau tak nampak you boleh expand the structure, ataupun kalau you dah rasa okey sikit, dekat N tu kita look for apa? Berapa bilangan hydrogen bonded to N. So in this compound guys, there is only one hydrogen bonded to this N. Jadi maksud dia apa? So ini adalah secondary aliphatic ke aromatic? Aliphatic amine. Okey, ni bukan aromatic sebab kita boleh jumpa lagi yang ada benzene ring directly bonded dengan N. Okey, jadi kita still ada suatu secondary aliphatic amine. Cuma right now kelas parent dia apa? Jadi parent kita akan look for N terikat dengan bilangan karbon yang lebih banyak lah. So kalau kita tengok sebelah kanan ni, apa ni? 1, 2, 3. Propyl 3 karbon saja kan? Tapi kalau you guys tengok dekat ring ni, apa ni? Cyclohexyl kan? Cyclohexyl. And cyclohexyl has 6 carbon atoms. Propyl has 3 carbon atoms. Jadi obviously kita nampak kan apa? Parent dia adalah ini guys. So apa nama parent dia ni? Cyclohexanamine. Okey, jadi parent dia adalah cyclohexanamine ataupun 1-cyclohexanamine. Okey, itu dia punya parent. Okey, and then pada this cyclohexanamine ada satu substituent ethyl kat situ. Nampak? Ini adalah ethyl. Okey, berada pada position nombor berapa ni? Kan kita dah bincang tadi, N which is bonded to the carbon atom tu. So carbon atom tu kita akan assign as carbon number 1. Okey, carbon number 1. Jadi kalau ini carbon number 1, maksudnya ethyl ni bonded tu carbon nombor berapa? Carbon number 2. Jadi kita akan ada substituent 2-ethyl guys. 2-ethyl. Okey, and then what else? Kita ada propyl. Ni 1, 2, 3. Kita ada propyl. Okey guys, cuma propyl ni it is not bonded to carbon. Dia bonded dengan apa? Dia bonded dengan N. Jadi kita akan namakan dia sebagai N-propyl. Nampak? N-propyl. Jadi kita ada substituent 2-ethyl, kita ada substituent N-propyl, and the parent is cyclohexanamine. Okay, so ini substituents, kita ada 2 substituents, and then this is the parent. And then bila kita nak combine the names, these 3 names ni, kita nak jadikan dia satu nama, itu yang kita kena ikut alphabetical order. Jadi untuk these 2-ethyl, kita start with E. N-propyl kita tengok pada P, bukan N tau. N ni sebagai prefix kan. Jadi kita tengok pada P. Jadi antara E dengan P, of course E comes first kan. Jadi E dulu baru P. So in this case guys, the name of this compound is 2-ethyl N-propyl cyclohexanamine. Okay, di mana 2-ethyl, so ini 2-ethyl, N-propyl, so ini N-propyl, and cyclohexanamine is the parent. Okay, boleh follow nampak tak Nah, ini kalau case kita ada yang macam ni lah. Okay, secondary, masih lagi contoh secondary aliphatic amine. Okay guys, sudah nampak dah ni. Contoh yang seterusnya ni. Sorry, dia punya susunan dia 4 dulu baru 3 Sepatutnya 3, 4 kan? 4, 3. Okay, tak apalah. Abaikan the numbers, kita tengok pada compound je. Okay, so sekarang ni guys, cuba je tengok. Okay, cari N di mana? N. Okay, so this is N. Dan tengok pada this N guys. Ada tak any hydrogen bonded to this N? Tak ada kan? Sebab apa? Sebab this N is bonded to 1 alkyl, 2 alkyl, 3 alkyl. Maksudnya this nitrogen atom is bonded to 1, 2, 3 alkyl groups. So therefore, this is a tertiary aliphatic amine. So kita ada tertiary aliphatic amine guys. So this is not secondary ataupun primary Okay, cuma kali ini guys, macam mana kita nak tentukan parent?
Okay, parent sudah beritahu kan, parent is always the one with longer ataupun the longest continuous carbon chain, right? Kan? Longest continuous carbon chain. Jadi sekarang ni rantai carbon paling panjang berapa? Sebelah sini N is bonded to 2 carbon atoms. So ini satu carbon atom, of course lah, ini tak boleh jadi parent lah. Okay, kali ni kita ada persaingan antara dua ni guys. Sebelah sini 2, sebelah sini pun 2. So mana satu? Mana satu nak ambil? Dia tak boleh ambil dua-dua mana boleh parent 2, parent mesti satu. Tak ada compound yang ada 2 parent. Tak boleh. Parent mesti satu nama je. Okey, dalam this case guys, sekiranya kita ada persaingan yang macam ni di mana dia adalah even lah. So dua-dua tu adalah the same alkyl. Jadi apa kita akan buat? Kita akan pilih satu jadi parent, satu lagi jadi substituent. Okey, katakanlah guys So let's say kita ambil ini sebagai parent lah. Kita ambil ini sebagai parent. Contohnya lah jadi maksudnya ini akan jadi substituent, ini akan jadi substituent. Dia macam tu. Nampak tak? Ini kalau case kita ada yang samalah. Tapi katalah kalau dekat sini ada 3 carbon, sini 2, of course lah kita akan ambil yang 3 tu sebagai parent. So clear everyone Okay, jadi sekarang kita dah tahu dalam this case parent dia adalah inilah parent dia. Dan kita akan ada 2 substituent. The first substituent is methyl. The second substituent is ethyl. And both of this, methyl dan juga ethyl, bonded to apa? Bonded to the same N. Kan? Ini parent dia apa ni guys? Ini jadi carbon number 1 kan? Carbon number 1, carbon number 2. Jadi parent dia adalah ethanamin. Kan? Ethanamin. Ethanamin. Dan kita akan ada N-methyl. Ini adalah N-methyl. So, ini adalah N-ethyl. Jadi, bila kita nak combine these two, ketiga-tiga nama ni, nak jadikan ni satu nama, kita akan ikut alphabet kan. So, kita tahu parent adalah ethanamin. So, sekarang antara methyl dengan ethyl, which comes first? Ethyl lah. So, ethyl dulu. Ethyl dulu. Jadi, dia akan jadi apa? N-ethyl, N-methyl, ethanamin. N-ethyl, N-methyl, ethanamin guys. Nampak tak? Ini dia punya substituents ada 2 tadi. Ini dia punya parent, ethanamin. Okey, jap. Saya tahu. Saya dah mula bau ni. Saya dah mula bau ada yang berfikir-fikir. Ada yang mula berfikir-fikir. Kenapa kita tak buat ethyl, methyl, ethanamin? Boleh tak kalau kita buat macam ni? Saya tahu mungkin ada yang berfikir macam ni kan. Okey, dia macam ni guys. Jawapannya adalah tak boleh. Tak boleh. So bila kita boleh guna NN ni. NN ni kalau you nak buat macam ni, kita hanya boleh guna ni sekiranya kalau kita ada substituent yang sama. Contohnya katakanlah dekat sini methyl, dekat sini ethyl. Dekat sini methyl, dekat sini pun methyl. Kalau dua-dua itu methyl, yes, kita boleh guna NN macam ni. NN dimethyl. Boleh faham tapi ini kan dia adalah substituent yang berbeza kan. So bila substituent yang berbeza, so kita tak boleh nak sekalikan dia macam ni. So you kena buat berasingan. So N-ethyl, N-methyl, ethanamin. Okay. Alright guys, terusnya kita sambung dengan macam mana pula kalau kita ada aromatic amines. Okay. So senang je. Untuk aromatic amines ni sebenarnya you pun dah familiar saya rasa. Masih ingat lagi tak? Masih belajar dalam chapter 13. Okay, chapter 13 benzene and its derivatives. Okay, apakah derivative sekiranya kalau benzene ring is bonded to an amino group, apa nama dia? Kita akan ada aniline kan. Aniline ni bukan ini. Ini bukan. Jangan salah sebut. Jangan salah tulis. Aniline bukan aniline. Salah ni not this. Okay, aniline. Okay, di mana kita ada benzene ring directly bonded to satu amino group. Okay guys, kalau guys nak tahu, sebenarnya aniline ni adalah aromatic amine. Ataupun lebih tepat lagi, okay, sebenarnya aniline ni adalah primary aromatic amines. Dia adalah primary aromatic amine. Sebab apa? Sebab dia punya nitrogen cuma ada 2 hydrogen atom saja.
So that's why dalam case apa ni guys, untuk aromatic amine ni kan, dia punya parent name is always kita akan namakan sebagai aniline. Jadi parent ni adalah aniline. Okay, contohnya kalau you guys tengok dekat the next ni, saya asingkan dia supaya senang sikit kita nak tengok. Okay, ini tadi pertama lah, aniline. So kita tengok contoh yang kedua. Okay guys, tengok sekarang ni, ingat lagi tak bila kita ada lebih daripada 2 substituent 3 ataupun 4 substituents dekat dalam structure benzene tu. So firstly macam biasalah kita akan look for the parent kan. Jadi dalam this case parent adalah apa? So parent adalah ini. So parent is aniline kan. Jadi parent adalah aniline and carbon which is bonded to amino here macam biasa kita assign as carbon number 1. So carbon number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Jadi the parent is aniline. And then kita ada 1, 2, 3 bromo dekat sini. And this 3 bromo bonded to carbon number 2, carbon number 4, carbon number 6. Sebab tu kita akan ada 2, 4, 6 tribromo aniline. Okay, 2, 4, 6 tribromo aniline. Okay, seterusnya guys. Okay, kita tengok pula contoh yang ketiga ni kat bawah ni. Okay, untuk di sini pula, okay, kita ada apa kat sini? Parent adalah apa? Kenapa parent ni adalah aniline? Because daripada segi priority guys, antara amino dengan alkyl, keutamaan must be given to amino kan. Amino dapat priority lebih tinggi kan. Sebab apa? Kalau dalam table tu, ingat lagi table of priority of functional groups tu. Kalau lupa nanti boleh tengok balik kat table, boleh refer to that table Saya tak tunjuk kat sini nanti you refer dalam you punya lecture notes ada. Okey. Jadi sekarang ni parent adalah aniline. And since aniline ini adalah aromatic amines, aromatic compound, okay, jadi bila ada 2 substituents like this, kita boleh guna sistem apa? Ortho, meta, para. Ingat lagi kan? Ortho, meta, para. Jadi sekarang ni carbon of the benzene ring which is bonded to nitrogen is assigned as carbon number 1. Okay, carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3, carbon number 4. So kita ada methyl bonded pada carbon number 4 kan. Sebab tu kita akan tulis 4-methyl aniline. Ataupun guys, kita boleh tulis apa? Kalau kita nak guna 4 ni. Ingat ni position apa? Ortho, meta, para. So instead of kita write 4-methyl aniline, the name of this compound can also be written as para-methyl aniline. Okay, para-methyl aniline instead of kita gunakan numbers 4-methyl aniline. Okay, so far yang kita tengok ni kan, the first 3 compound kita dah bincang ni, ini semua adalah pada N, okay, tak ada substituent lain tau, cuma ada satu saja. What if kalau kita ada dekat N ada substituent yang lain, ataupun kita ada higher classes of aromatic amine. Contohnya ini tadi, ini primary, so ini pun primary, so ini pun primary kan. Okay, sekarang cuba kita tengok this compound here. Okay, so parent dia mana? Parent dia adalah macam biasa, so parent is still aniline. Maksudnya N which is bonded to benzene ring, itu kita akan bagi keutamaan. Jadi itu akan jadi, parent guys, kita akan jadi the parent name. Jadi parent name tetap sama, aniline. Aniline. So sekarang ni pada N, the same N, ada 2 lagi substituents. Dia ada methyl on the left, dia ada ethyl on the right. And both of these, okay, ethyl dan methyl ini bonded to the same nitrogen atom. Jadi ethyl starts with E kan, methyl starts with M. Sebab tu bila kita tuliskan, kita akan ikut alphabet. Itu dia akan jadi N, ethyl, N, methyl, aniline. Okay, so N-ethyl, N-methyl, aniline guys. Okay, inilah ini contoh yang keempat. Okay, kita tengok contoh-contoh yang lain pula. Okay, seterusnya, okay, kali ni what if kalau kita punya compound itu dia ada functional group yang lain tau. Contohnya dalam masa yang sama dia ada amino, dan dalam masa yang sama dia juga ada functional group yang lain. Contohnya macam compound number 1 here.
Nampak? So this compound dia ada amino group here dan dia ada carboxyl. So kita dah bincang juga sebelum ni kan, whenever dalam structure itu ada carboxyl, macam mana pun priority must be given to carboxyl, because dalam table of priority of functional group, carboxyl is always number 1 kan, dia paling atas sekali. Priority always given to kita kena bagi pada carboxylic acid. Jadi in this case guys, so dia akan jadi carboxylic acid. Maksudnya parent adalah carboxylic acid parent dia bukan amine. So in this case, inilah parent dia guys. So apakah dia carboxylic acid yang ada 2 carbon? Baru je belajar dalam chapter 17, ethanoic acid kan, ethanoic acid. Jadi kita tahu kan, carboxyl, carbon of carboxyl akan jadi carbon number 1 kan, carbon number 1, carbon number 2. Jadi carbon number 1, carbon number 2, dan kita tahu amino bonded to carbon number 2 kan. Kan saya beritahu kat awal tadi, bila amino ni jadi substituent, kita akan gunakan perkataan amino lah. Kita guna perkataan amino. Jadi in this case guys, dia akan jadi apa tahu? Namanya adalah 2-amino ethanoic acid. Okay, so 2-amino ethanoic acid. Okay, seterusnya. Okay, seterusnya kita ada suatu aromatic compound here. Kenapa saya kata aromatic? Sebab kita ada N which is directly bonded dengan benzene ring, ataupun kita ada OH yang directly bonded dengan benzene ring. Jadi right now guys, kita ada competition antara amino dengan hydroxy. Okey. Cepat. Mana satu? Kita kena bagi keutamaan. Keutamaan pada siapa yang menang ni? Cepat, competition antara hydroxyl dengan amino. Jadi parent dia apa guys? Adakah parent dia adalah aniline ataupun parent dia adalah phenol? Jadi sekarang ni mana ni? Mana kita akan bagi keutamaan? Antara aniline versus phenol. Siapa menang? Aniline versus phenol. In this case guys, apa? Yes, dalam case ni phenol akan jadi parent. Okay, phenol akan jadi parent. Sebab tu namanya adalah 2,4-diamino phenol. Okay, kenapa 2,4-diamino? Okay, sebab carbon yang bonded dengan hydroxyl, sebab since kita beri keutamaan kepada phenol, so ni so phenol akan jadi parent. So of course, carbon which is bonded to hydroxyl is label sebagai carbon number 1. Okay, jadi kalau ini carbon number 1, and then kita akan pusing ke mana? Kita akan pusing clockwise. Kita tak akan pusing anti-clockwise. Kalau pusing anti-clockwise, kedudukan amino tu, nombor dia besar kan? Kan IUPAC dah bagi tahu, position of amino mesti pada lowest number as possible kan? Yang paling rendah lagi bagus. Jadi that's why kita akan move clockwise. Jadi kalau ini 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay? So kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi amino berada pada position carbon number 2. Amino, the same amino juga berada pada position number 4, carbon number 4. Sebab tu kita ada 2, 4. Since ada 2, tu kita kena gunakan okay, die kat depan tu. Okay, kena guna prefix die tu So kita ada 2, 4 diamino phenol. Okay, 2, 4 diamino phenol. Ini untuk case di mana amino itu tidak jadi dia punya functional group tu, kita tak pilih dia sebagai parent. Okay, ataupun kita katakan bila dia jadi substituent lah amino tu sebagai substituent. Okay, right guys, jadi sebelum kita tengok pada soalan yang contoh-contoh yang lain okay, suka saya nak ingatkan pada you all, and I hope you guys can pay attention juga benda ni. Jadi kadang-kadang pun ramai yang keliru tentang benda ni okay, apa yang saya nak terangkan ni you tengok you dengar okay, dia macam ni. Sekarang ni katakanlah kita ada aliphatic amine tau. Okay, aliphatic amine. Okay, ingat guys, untuk aliphatic amines, okay, ingat the non-numeric locant N tu is placed after the numeric locant when a list of them is needed. Saya tahu mungkin ada sampai masih tak berapa clear dengan statement ni kan. Saya beri satu contoh. Katakanlah guys, kita ada this example. Okay, kita ada this compound here. Okay, kalau kita tengok contoh dekat sini, okay, macam biasalah, firstly kita akan buat apa? Kita akan look for the
parent name dulu kan. So dari parent name, okay, sekarang the longest carbon chain berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi the longest carbon chain is 6. Kan, longest carbon chain adalah 6. Okay, sebab tu parent dia adalah hexanamine. Parent sebab tu parent adalah hexanamine. Okay, kenapa 3 hexanamine? Because N here is bonded to carbon number 3. Kan, that's why dapat nama 3 hexanamine. Okay, cuma sekarang ni guys, let's look at the subsequence. Okay, this compound here, ada berapa subsequence? There are 4 subsequence. Kenapa saya kata ada 4? Sebab, nampak tak? Kita ada satu methyl kat sini, carbon number 4. Kita ada another methyl, the second methyl pada carbon number 2. And then guys, jangan lupa, dekat N ini juga ada methyl. Ada 2 methyl kat sini. Sebab tu saya kata tadi, kalau you tak nampak structure macam ni, kita boleh redraw the structure. Kita buat macam ni guys. Okay, sekarang kita tahu N ni ada 2 methyl. Sini ada C, sini pun ada C. Okay, and then dalam masa yang sama, N ni juga bonded dengan inilah. 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6 kan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then pada carbon number, kata lagi 1, 2. Carbon number 2 ada satu methyl. Carbon number 4 pun ada satu methyl. Nampak tak? Jadi sekarang kita tahu kan, parent adalah ini. So, ini adalah parent. Okay, ini adalah parent. Jadi sekarang ni kita ada berapa subsequence? Kita ada 4 subsequence. Dan keempat-empat subsequence ni pula guys adalah subsequence yang sama. Kita ada methyl, methyl, another methyl, another methyl. Ini tadi parent lah. Nampak kita ada 4 subsequence yang sama. Di mana 4 subsequence yang sama ni guys, 2 of them bonded dengan N. Okay, jadi sekarang kita tahu lah ini akan jadi apa? Ini akan jadi N methyl. So ini pun akan jadi N methyl. Okay, yang bawah ni, nampak yang bawah ni, yang 2 ni lah. Here, ni, these 2 ni. Okay, kita tahu satu bonded dengan carbon number 2 kan. Satu bonded dengan carbon number 4. Jadi kita akan ada 2 methyl. Okay, dan kita akan ada 4 methyl. Okay, kita ada 4 methyl. Jadi sekarang ni guys, kita ada 4 substituent yang sama. So, apa yang dimasukkan dengan statement dekat atas ni adalah macam ni tau. Untuk aliphatic amine, okay, sekarang kita tahu kan, kita ada 4 substituent methyl yang sama kan. 2 dekat N, 2 lagi dekat carbon number 2, carbon number 4. Okay, jadi kita tahu bila kita tuliskan nama dia, kita akan ada tetramethyl kan. Kita akan ada tetramethyl. Kenapa tetra? Sebab ada 4 methyl yang sama. Tetramethyl. Okay, jadi untuk case aliphatic amine, apa yang dimaksudkan dengan this statement? The non-numeric locant is placed after the numeric locant. So sekarang ni kita punya non-numeric locant kita apa? N. Itulah non-numeric yang bukan nombor. Locant yang bukan nombor. And then kita ada numeric locant. Apa numeric locant kita? 2, 4. Kan? 2, 4. Jadi untuk aliphatic amine guys, dalam case yang macam ni, kita letakkan nombor dulu baru N. Sebab tu dekat sini nampak dia akan jadi 2, 4, N. Nampak? 2, 4, N, tetramethyl 3 hexanamine. Itu dimaksudkan dengan statement ini. Maksudnya nombor comes first. Numbers dulu. Numbers come first, barulah followed by N. Jadi 2, 4, N. Ini ingat, ini untuk aliphatic amine. Tetapi guys, sekiranya kalau kita ada aromatic amine. Untuk aromatic amine, dia terbalik. Untuk aromatic amine, N dulu, barulah numbers. Ataupun the non-numeric locant is placed before numeric locants. Contohnya macam ni guys. Kita tengok this compound pula kan. Okay, this compound, okay, parent dia apa? Ini. This is the parent. Nampak tak? Ini parent dia. Apa? Aniline. Jadi kita tahu sekarang ni parent adalah aniline. Okay. And then kita tahu kan, carbon which is bonded to N ni kita assign as carbon number 1. So ni carbon number 2, number 3, number 4, number 5, number 6. Jadi kita akan ada apa guys? Kita akan ada 1, 2, 3, 4. Nampak tak? Kita ada 4 substituents
Dan bukan sekadar 4 substituent, kita ada 4 substituents yang sama. 4 same substituents. So apa ni? Kita ada 2 methyl. Ini kita ada N methyl. Excuse me. Okay. And then here kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kita ada 6 methyl. Dan kita ada dekat sini pun sama juga. Kita ada N methyl. Nampak? Kita ada N methyl, 2 methyl, 6 methyl. Okay. Kalau aliphatic amine tadi, kita akan buat macam mana? Kita letakkan nombor dulu kan. Contoh macam ni, 2, 4, N. Tetapi dalam kes aromatic amine guys, dalam kes aromatic amine, dia terbalik. That's why, you tengok dia akan jadi macam mana tau? Dia akan jadi macam ni pula. In this case, dia akan jadi NN26. Kalau tadi aliphatic, nombor dulu kan? Nombor dulu baru N. Tapi untuk aromatic amine, N dulu baru nombor. Confused tak? Tak apa, kalau confused, kena banyak buat latihan lah, baru you boleh mahir lah benda ni. Okay, compound ni jarang-jarang keluar, tapi saya takutlah ada keluar compound yang macam ni kan. Jadi, macam inilah cara untuk kita nak namakan. That's why in this case, namanya akan jadi NN26 tetramethyl. Okay, dan parent dia adalah aniline. Okay guys, boleh? Ini nampak tak perbezaan antara aliphatic amine dengan aromatic amine untuk kes di mana kita ada substituents yang sama dekat N dan juga dekat carbon chain lah, ataupun dalam kes aromatic pada benzene ring guys. Okey, kita teruskan seterusnya. Jadi so far setakat ini apa yang kita dah tengok adalah nama mengikut sistem IUPAC. Okey, seterusnya guys, kita tengok pula beberapa contoh common names of amines, dan dalam you punya syllabus pun you perlu tahu untuk berapa? Untuk 5 karbon ke bawah lah untuk amines yang mempunyai 5 karbon ke bawah saja. Okay, so let's look at these 5 amines apakah dia? Okay, so untuk common names of amines ni, dia punya nama tu macam mana tahu? Dia akan bermula dengan alkyl. Dia akan mula nama alkyl tu and then followed by perkataan amine. Contohnya methyl amine, ethyl amine, apa lagi? Propyl amine ataupun butyl amine. So itu adalah common names. Itu macam mana kita nak bagi common names pada amine. Okay. Dan sekiranya lah macam biasalah, kalau let's say dalam tu ada substituents, katakanlah ada substituent yang sama, kita akan gunakan macam biasalah prefix, prefixes such as di, tri ataupun tetra. Okay, so clear everyone Okay, tak apa, kita tengok contoh kat sini. Okay, sebenarnya saya dah mention pada you all tadi, in your syllabus you are required untuk tahu 5 the first 5 lah, the first 5 amines lah dia punya common name. Okay, tadi untuk the first structure ni, kalau ada satu carbon, kalau satu carbon like this, kita ada apa ni? Methanamine. Kan kalau ikut pada IUPAC name, methanamine kan? Methanamine. Tetapi kalau ikut common name, kan saya dah beritahu tadi kan, dia akan start dengan alkyl, dia akan ending dengan amine. Jadi methyl amine. Apa tak beza dengan IUPAC? Kalau IUPAC, dia punya nama tu, dia tak bunyi il tu. Dia akan ambil nama daripada alkene tu kan. Jadi contohnya methane, buang i dan gantikan dengan amine, methanamine. Tapi kalau common name, dia akan jadi alkyl. Dia akan ambil alkyl tu, methyl amine. Ataupun kalau ethanamine, 2 carbon atom, ethanamine, so kita akan ada ethyl amine. Ataupun kalau 3 carbon guys, kita ada propanamine kan, propanamine. Tapi kalau common name, dia akan jadi propyl amine. Propyl amine. Okey, so ini pula ini bukan contoh 4 carbon lah, ini contoh 2 carbon. Tetapi kali ni guys, ini kita ada secondary tau. Ini secondary amine. Tadi ni the first 3 ni, ini semua adalah primary. Primary amine. Okey guys, kali ni kita ada amine, okey, di mana N dia bonded dengan methyl. So ini akan jadi parent lah. Ingat lagi tadi kan, contoh tadi, bila kita ada 2 rantai karbon yang sama, panjang, yang sama, one of them akan jadi parent. Jadi dalam kes ni, katakanlah kita ambil ini sebagai parent. So parent dia apa? Methanamine kan? Parent akan jadi methanamine.
So this methyl here akan jadi substituent. Jadi kita akan ada N-methyl methanamine. Tetapi kalau ikut common name dia guys, dia akan jadi sebab this N ada dua methyl kan, sebelah kiri, sebelah kanan. So kita dimethyl. Ada dua methyl yang sama. Dimethyl. Sebab tu dia akan jadi dimethylamine. Dimethylamine. Okey, contoh yang lain yang terakhir kat sini. Okey, kita ada inilah dia, nitrogen. Okey, jadi kalau ikut IUPAC, kita akan ambil the longest carbon chain, right? Untuk jadi parent kan? So, mana? Inilah. Ini akan jadi parent. So, what is this? Dua carbon atom. Ethanamine. Jadi, kita akan ada N-methyl, nampak? N-methyl ethanamine. So, itu kalau ikut IUPAC. Tapi, kalau kita namakan mengikut common name ataupun common name dia, kita ada methyl kat sini, kita ada ethyl kat sini. Kalau ikut alfabet, ethyl dulu kan. So, dia akan jadi ethyl methylamine. Ethyl methylamine. Faham Okey, ini contoh kalau kita cuma ada secondary tau. Okay, tengok contoh lain ni, katakanlah saya ambil satu contoh. Kita ambil satu contoh tertiary. Nak guna contoh apa ni Okey guys, katakanlah kita ada this compound here. Okey. Okey, ada this compound here. Satu contoh tertiary aliphatic amine kat sini. Okey, ini kalau ikut IUPAC, nama dia apa? Kita akan pilih, sebab kita ada substituent yang sama kan, methyl. So kita akan ambil one of them, satu sahaja jadikan dia parent. So yang dua lagi akan jadi substituent kan, yang dua lagi akan jadi substituent. Jadi katakanlah ini sebagai parent ni guys. So apa? Kita akan ada N dimethyl. Nampak? N dimethyl. N dimethyl. Inilah dua ni. N dimethyl. Apa parent dia? Methanamine. Okey, kita ada N dimethyl methanamine. Itu kalau kita namakan mengikut IUPAC. Tapi kalau kita namakan mengikut dia punya common name dia, nama ARB dia, nama umum dia. Okey, nampak? Sekarang kita ada apa ni? Kita ada methyl. Ada 3 methyl. So dia akan gunakan, kita nak guna prefix apa? Trimethyl. Kan kita gunakan trimethyl. Jadi kita akan ada trimethylamine. Jadi kalau ikut common name, the common name of this compound adalah trimethylamine. Okey, ataupun lah katakanlah contoh yang lain. Saya tunjukkan lagi satu lagi contoh supaya you boleh nampaklah perbezaan Okey guys, katakanlah kali ini sini ada satu, sini ada dua. Katakanlah sebelah kiri ni ada 3 carbon. Okey, katakanlah kita nak namakan mengikut dia punya common name Jadi kita ada apa kat sini? Kita ada methyl, kita ada ethyl, kita ada propyl guys. Jadi kalau kita nak namakan mengikut dia punya common name, methyl starts with M kan? Ethyl E, propyl P. So dia akan jadi apa ni? Dia akan jadi ethyl, lepas tu methyl propyl amine. Okay guys jadi inilah dia punya common name dia. Nampak? Okay, dia akan jadi ethyl methyl propyl amine. Ethyl methyl propyl amine. Tapi kalau ikut IUPAC, apa guys? Parent apa kalau ikut IUPAC? Parent dia adalah inilah. Sebab ini yang paling panjang. Kan? Jadi kita akan ada N, ethyl, N, methyl. Apa nama parent? Apa ni? 1, 2, 3. 1-propanamine. Nampak tak perbezaan antara IUPAC name dia dengan dia punya common name. Okay guys you boleh nampak tak perbezaan dia kan? Okay, jadi itulah dia. Dia katakan sedikitlah tentang common name, dan kita cuba tengok juga lah apa perbezaan dia dengan dia punya IUPAC name dia guys. Okay, jadi sebagai pengakhiran untuk lesson kita hari ini, okay, saya nak kita cuba buat soalan ni guys. Ini actually adalah you punya soalan tutorial sebenarnya.
Okey, soalan tutorial you all, tutorial 18.1 dan juga 18.2. Jadi you all boleh refer lah. Okey, so boleh buka you punya buku tutor sekarang. Okey, turn to this page. Kita tengok soalan tutorial 18 amines 18.1 and 18.2. Okey guys. Dah bersedia? Dah bersedia ke belum? Okey, dah. Good. So kita tengok soalan nombor 1 dulu. Let's start with question number 1. So cuba tengok apa soalannya kat sini guys. Classify the following amines as either primary, secondary or tertiary and then give their IUPAC names. Okey, jadi structure ni beri dekat sini. Itulah saya kata tadi, kalau you rasa macam condense ni agak crowded, you susah nak nampak, so kita expandkan dia lah. Expandkan dia dalam bentuk ini. Tukar kena jadi dalam bentuk macam ni guys. Okey, supaya you lebih senang nampak. Okey, so boleh. Okey, kita buat sama-sama lah. Kita buat sama-sama. Okey, tengok yang pertama, 1A. Okey, 1A dia guys. Apa ni? Okey, tengok kita punya kelas dulu. Sekarang ni kita ada apa? Kita ada 2H. Ni kalau kita letak dekat structure ni, dia ada 2H like this. Okey, and then dekat sini ada apa? Kita ada 1, 2, berapa ni? 1, 2, 3, 4. Jadi kita ada 1, 2, 3, 4. So here I'm just showing you the carbon skeletons dia lah. Saya tak draw the full structure. Saya just lukis dia punya carbon skeleton saja. Okey, jadi kita ada suatu primary amine. Ingat lagi tak kenapa primary? Dia ada satu saja alkyl yang bonded dengan N kan? Ataupun dia ada 2H like this. Kan ada 2H bonded dengan N. So ini adalah primary. Cuma sekarang ni macam mana guys kita nak menamakan ni? So dia jadi carbon number 1 kan? Ni carbon number 1, number 2, number 3, number 4. So apa 4 carbon? Butanamine kan? And since N is bonded to carbon number 1, jadi parent dia adalah 1-butanamine. Jadi apa 1A ni? Jadi 1A ni actually adalah primary amine dan dia punya namanya adalah 1-butanamine. Okey. So kita teruskan dengan compound number 2. Compound B, 1B. Okey, ni dah sudah settle 1A. Okey, next look at 1B. Okey, 1B ni pun sama guys. So it's better kalau you nampak ini agak susah nak tengok. So kita masukkan dekat structure ni. Sekejap saya padam dulu. Okay, let's erase all of this. Okay, jadi macam biasa kita letak, dia cuma ada satu saja H kat sini. Nampak? Hint dekat situ, satu saja H. Kita dah tahu dah kelas apa kan? Secondary, yes. Secondary amine. Okay, and then over here guys, kita ada CH, CH3, CH3 like this kan, and then sebelah sini pun kita ada CH, CH3, CH3. Okey, jadi kita ada apa ni? Okey, yang pertama kita tahu ini adalah secondary amine sebab dia ada dua alkyl kan, one alkyl, another alkyl, ada dua dua alkyl, ataupun dia ada satu saja H bonded dengan N. So this is a secondary amine, secondary aliphatic amine lah kalau nak lagi tepat secondary aliphatic amine. Okey, jadi sekarang ini kalau kita tengok kita ada alkyl yang sama kan, sebelah sini pun isopropyl, sebelah sini pun isopropyl kan, kita ada alkyl yang sama. Jadi in this case only one of them yang kita akan assign sebagai parent lah. Okey, so ini kalau you guys tengok kan, kalau kita nama baru tadi kita bincangkan kalau kita namakan mengikut common name, dia akan jadi apa ni guys? Kita ada dua isopropyl yang sama. Kalau ikut common name dia akan jadi apa? Diisopropyl amine. Itu common name dia, diisopropyl amine. Tapi soalan minta IUPAC. Soalan tak minta common name. Jadi kita kena bagi ikut IUPAC lah. Jadi kalau ikut IUPAC, hanya salah satu ni akan dijadikan sebagai parent. So let's say kita ambil sebelah kiri ni sebagai parent. So sekarang berapa bilangan karbon ni? 1, 2, 3. 3 kan? So kalau 3 apa? 3 propanamin kan? It should be propanamin kan? Okay, tetapi N ni is bonded to carbon number 2
Kan? N is bonded to carbon number 2. So parent dia adalah 2-propanamin. Kita ada 2-propanamin. So ini akan jadi alkil lah. Dan kita tahu alkil ini adalah isopropyl pada N. So apa nama dia guys? N isopropyl 2-propanamin. So itulah dia punya nama. Okay, N isopropyl 2-propanamin. Dan dia adalah secondary amine. Okey, C pula Kita tengok C. Sekejap, kita padam ini. Bagi clear dulu. Okey, C. Alright, so kita ada 2H. Nampak N ada 2H. Jadi terang-terang dah dekat situ. Kita dah tahu ini adalah primary amine. Cuma kita tak pasti lagi dia primary aliphatic ke, primary aromatic ke. Okey guys, ni kadang ramai yang terlupa ni, ingat. Kalau dalam structure itu ada C6H5, apa maksud C6H5 ni? Means that ada benzene ring. Kan C6H5 ni, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5. Nampak? Inilah ada C6H5 ni benzene ring lah sebenarnya. Okey, jadi kalau kita redraw this, jadi N ini nampak dia bonded dengan C. Okay, dia ada satu C kat sini. Lepas tu dia ada C, and then dekat C ni ada satu CH3 kat bawah. And then ini dia terikat dengan benzene ring ni yang C6H5 ni guys. Jadi basically inilah dia punya structure dia kalau you guys expand. Kita ada expanded structure that looks like this. Okay. So macam mana nak ni? So apa dia punya parent? So biasalah kita akan look for the longest carbon chain kan. Jadi the longest carbon chain bonded to N is this. Inilah dia. So ini akan jadi carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3. 1, 2, 3 apa? Propanamin. Jadi parent adalah 1-propanamin. Okay, 1-propanamin. Okay, 1-propanamin. And then pada carbon number 2 ada benzene ring kan. So benzene ring akan jadi apa? Substituent. What do we call benzene jadi substituent? Phenyl. Jadi kita akan ada 2-phenyl. Jadi this is 2-phenyl. Jadi juga ada 2-phenyl 1-propanamin. Okay, 2-phenyl 1-propanamin. And then ini adalah kelas apa tadi? Yes, so ini adalah primary aliphatic amine. Okay, itu jawapan dia. You akan ada 2-phenyl 1-propanamin. Itu dia punya nama. So ini dia punya classes dia. Okay guys, seterusnya compound D, 1D. Okay, kali ni kita ada amino directly bonded dengan benzene ring. Ni tak ada masalah lah, ni semua dah boleh nampak ni. So apa parent dia? Aniline kan, aniline. Jadi ini akan jadi carbon number 1, carbon number 2. So kita akan ada 2-chloroaniline ataupun kita boleh guna sistem orthometapara apa? Orthochloroaniline. Okay, dan this is a primary amine ataupun to be exact kita ada primary aromatic amine. Okay, so ini untuk compound D. Seterusnya guys, kita tengok pula ini pun dah sudah B dah settle, C pun dah selesai, D pun dah selesai. Lastly E. Kita tengok E pula Sekejap, saya clear up all of this. Okay, tengok pula D. So D ni pun sama. Kalau you guys tak berapa nampak structure tu, let's expand them. Okay, jadi kita ada apa? Sebelah sini ada benzene ring guys. Ingat C6H5 itulah benzene ring. So on the right kita ada ethyl. Dekat bottom here kita ada propyl. Okay guys, parent ni apa? Adakah parent ni adalah ethanamin? Adakah parent ni adalah propanamin? Ataupun parent ni adalah aniline? Tik tak, tik tak, tik tak. Apa jawapan dia? Tak, tik tak. Okay, benzene lah. Kita akan ambil, benzene, aniline lah. Jadi parent ni adalah aniline guys. Okay, aniline akan jadi parent. So these two are the substituents. Jadi kita akan ada ethyl here. Kita akan ada propyl. Propyl. Okay, so and both of these bonded to N kan. Jadi kita akan gunakan sistem N tu lah. Jadi kita akan ada N-ethyl, N-propyl, parent apa? Aniline. Jadi that is the name of this compound. And apa kelas dia kelas? Apa kelas dia kelas?
Boleh faham tak apa kelas dia kelas? Berapa dua kali kelas kat situ kan. Jadi dia punya kelas apa? Tertiary aromatic amine ataupun tertiary amine lah secara umumnya. Jadi namanya adalah N-ethyl and propyl sebab E comes first ethyl and propyl. Jadi N-ethyl and propyl aniline. Okay. So ini untuk jawapan untuk E. Okay, so we are done with question number 1. And then guys, kita pergi pada the last question of the day ataupun soalan kita yang terakhir untuk lesson kita hari ini, question number 2. Okay, ni saya rasa question number 2 dia tak susah sangat sebab melukis ni biasanya lebih senang Okay, draw the structure of the following compounds. Okay, ini you boleh buat macam yang saya ajar you all tadi. Okay, biasa kalau kita nak lukis amine ni, kita akan start dengan this structure. Kita buat dulu untuk semua ni. Nanti kita isi je. Kita jadikan ini sebagai dia punya template lah. Macam dia punya template senang untuk kita nak tu nanti. Okay guys. Saya tukar color supaya dia boleh nampak dia punya difference kat sini. Okay, so yang pertama kita ada 2-propanamine. So kalau 2-propanamine, kita akan ada primary kan? Primary amine. So kalau primary amine maksudnya dekat N ini ada 2H. Okay, jadi kalau 2-propanamine, kita akan ada 3 carbon. So 2 ni maksud dia carbon which is bonded to N adalah carbon yang keberapa? Carbon yang kedua kan? Jadi kita akan ada CH3, CH, CH3 guys. Okay, so inilah dia 2-propanamine. Okay, 2-propanamine. Okay, selesai untuk A. And then untuk B guys, kita ada 3-aminobenzoic acid. Okay, kali ni amino bukan sebagai functional, bukan sebagai parent dia akan jadi substituent. Dan dia punya parent ni adalah benzoic acid. Jadi maksud dia apa? Sekarang kita tahu this N amino ni bonded to a benzene ring. Okay, dan dia berada pada carbon number 3. So kalau ini carbon number 3, mana carbon number 1? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Jadi dekat sini ada apa? Dekat sini ada carboxyl. Kita ada, inilah parent dia, carboxylic acid ataupun benzoic acid. Jadi 1, 2, 3. So ini NH2 tadi. Jadi inilah dia 3-aminobenzoic acid ataupun meta-aminobenzoic acid guys. Okay, dah selesai untuk B. So nampak tak guys, bila kita buat template tu senang tau, kita just masukkan saja. Okay, ni hopefully membantu you all lah untuk you lebih senang melukis lah Okay, seterusnya kita ada C, N-butyl, N-ethyl, aniline. So the parent is aniline guys, aniline. So kita lukis aniline dulu. Katakanlah aniline ni kita letak benzene ring tu kat bawah like this. Ini aniline lah, aniline. Okay, and then dekat N ada dua, dia ada butyl, dia ada ethyl. Okay, katakanlah saya letak butyl tu dekat sebelah kiri kita ada CH3. Sorry guys, tertekan pula. Okay, kita ada butyl sebelah sini, CH2, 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 CH3. Okay, berapa ni? 1, 2, 3, 4. So ini butyl So ini N-butyl. And then kita ada N-ethyl. So ethyl berapa carbon? 2 So 1, 2. Jadi kita ada N-butyl, 1, 2, 3, 4. N-butyl, N-ethyl, aniline. So ulang balik, kita ada N-butyl, N-ethyl, aniline. Aniline. So inilah untuk compound C. And then lastly guys, untuk compound D, kita ada N-N-dimethyl 1-butanamine. Jadi maksud dia apa? Parent ni adalah 1-butanamine. So katakanlah kat bawah ni ada 4 lah Jadi kita ada CH, CH2, CH2, CH3. Nampak? 1-butanamine lah. Okay, 1, 2, 3, 4 kan. Ini carbon number 1. So dapat number 1-butanamine. Maksudnya N is bonded to carbon number 1 of this butyl. Okay, 1, 2, 3, 4. And then kita ada N-N-dimethyl. Maksudnya pada this N ada 2 methyl CH3 on the right, CH3 on the left.
Okay guys, jadi inilah basically rupalah ataupun the structure of N,N-dimethyl 1-butanamine. Okay guys, jadi kita dah habislah untuk kita punya lesson pada kali ini. Okay, untuk 18.1 dan juga 18.2, and in the next lesson nanti kita akan sambung dengan 18.3, which is physical properties of amines guys. Dan sebelum saya tamatkan this lesson, there is a quote yang saya jumpa yang saya rasa sangat-sangat menarik quote ni. Ini actually quote ni dia daripada, okay, you all kenal kan, legenda football Brazil Brazilian football legend okay, kita ada Pele okay, dia kata apa? Success is no accident. Betul, success ni bukan benda yang tiba-tiba boleh berlaku, tak. Actually success ni requires apa? It is hard work, okay, perseverance, learning, studying, sacrifice, and most of all guys, apa? Love of what you are doing or learning to do. Okay, so hopefully ini menjadi satu quote sebagai punya motivation lah dalam tough times macam ni kan. So hopefully kadang ayat-ayat macam ni boleh menaikkan kita punya to boost kita punya spirit up lah untuk melalui masa-masa yang sukar ini guys. Okay, so itu sajalah untuk lesson kita ni. Kita akan jumpa lagi di dalam the next lesson. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Have a nice day guys. Thank you for watching. Bye. See ya.